Wabiweko kotte pe obicwer. Kot weng ocito matwal ba. So ka nongo wun ni weng obino pi Florence gin ki Simon, amito ni mudong boti keny alip acel-li kel kany kong. Twere? Ee, alip acel-li me tyer ma pe cito kede i ot lega-ni, kel kany do. DJ nen wer acel ma keken orabo lobo. Orabo lobo. Opwoyo. Opwoyo mada. Wabiwero wer acel ci wabimoto dano ki lunyom. DJ ka inena ka oyomo cwinya ka tye. Before that, I am smelling something. Look at my left. We were expecting the arrival of the Chief Justice of the Republic of Uganda. So all our attention will go direct.